Tiprasa bai jani bulai kho ang bo siniya, bo dolo bai jani kha. Ang master bo siniya, bo se sininai tabuk. Bo jaga pori? Bo khe Birendranagar o pori. Birendranagar o? Bo khe tamo, mini khe tamo, tamo wngkha? Ani bwsa. Nini bwsa? Ani bwsa kusu. Chwla thongjani, masa thongjani. Nini chwrai. Som som phone dong. Are. Iko latha na kangka ang tamo. Som som phone dong sidi to. Ang kunu phano saimaya, tamo khe ang samungo thangkha, hingkhe ang khor manga phatsa ani bwsa bujakha hinwi, hingkhe ang phaikha, tamo GB o lebar sogwikha, asa kom, hingkhe ang nurikya GB thanani phaimani, Kherma hospital o. Hingkhe ang tabuk ani bwsano ang ani mwkhang nukya kho. Boroni nini para boro? Mukta para. Nini tamni bagwi bulai khe kunu saimaya? Ang tamni bagwi borok bulai lai kha bwla ang saimaya. Tabuk o bokhorok phalai bujaknai bo bo tak serious job maya. Tabuk sabo bini logi khe sabo thangkha? Bini buma sakno tak thangjak ang saimani ang swlabliya. Ambulance tak thangjak. Hingkhe kok da ma salaikha tak nini chwrai ni ang condition bo ma hai? Ma salaiya kho. Ma nini bihik bai kok ma saya Ma saya kho. Hingkhe nwng tak bo jaga o phaisok phaijak? Ang tabuk iko Radhanagar PS thana o. Tamni bagwi phaikha? Iko tabuk ani bwsa bujago hwnwi khwnakha, ang bono case rwnai, je bunai rokno ang case rwnai. Nwng to puila nini chwrai bo ma hai condition amo se kaham khe saimana bagwi thangna nangmani. A condition ang tak saimaka, ang bini condition ang swkang nagar naikha. Nini bumung khe? Ani bumung Ronjit. Nini chwrai boro pori? Ani chwrai oko Birendranagar. Tini ki school o phaio bo? Tini school thangliya. Hingkhe boro malai bulai tongkhe boro? Borok bo jaga jani malai bulai lai khe ba ang saimaya. Nini chwrai khe agi rogo bo amtwi no bui bai bulaio? Agi bulai ma to kwrwi. Bo class pori nini chwrai? 9 no. 9 no. Bumung tamo nini chwrai ni bumung? Somir. Ha? Somir. Somir. Somir Debbarma. Bo class pori? 9 no. Class 9 no. Boyos khe? Boyos 14. 14 rok. Agi rogo kunu omo hai rok borok kok bangla jaro to to. Ang abono saimaya borok ni bisingo kok bangla jaro tong tam tong abono ang aswk saimaya.